¿Recuerdas aquella vez en la que Luffy cantó en la Isla del Cielo? Minami no shima wa atake pineapple por atama poca poca ajobaka. ¿O qué tal aquella otra vez en la que cantó en Amazon Lily? ¿Qué te parecería si te dijera que esa no es de las únicas veces en la que Luffy ha cantado? ¿O qué tal Zoro? ¿Y Sanji? Pues exacto, así como te lo acabo de demostrar, existen muchas canciones cantadas por los personajes de One Piece interpretados por sus respectivos senyus. Estas vienen en un CD que se pueden comprar en Amazon Japón o inclusive en la página oficial de One Piece, pero eso no viene al caso ahora mismo. En este video te presentaré algunas de estas canciones, en mayoría las que más me gustan a mí. Y como siempre, abajo en la descripción tendrá los correspondientes enlaces a las canciones que mostraré en el transcurso del video. Así que sin más relleno, vamos a comenzar de una vez. Voy a comenzar directamente con uno de mis favoritos. Zoro. Jamás imaginé que al senyu de Zoro, Kazuya Nakai, se le diera tan bien cantar. Lo hace de una forma tremendamente enérgica y sin mencionar que lo hace siendo fiel a la voz del personaje en todo momento. Básicamente la canción habla sobre las espadas de Zoro y de su orgullo como espadachín, como se puede apreciar en la letra. Así que ya lo saben, Zoro nivel Yonko. O bueno, por lo menos en la música, ya que su voz dejó muy abajo a la de Big Mom y su fiesta del té y pastel de boda. Ok, me duele en todo mi orgullo colocar esta canción aquí. Así es. Una de las canciones que más me gustan, irónicamente, es la de Chopper. Yo sé que hay mucha hipocresía de mi parte al decir que su canción es una de mis favoritas, siendo que he hablado sobre Chopper en pasados videos y nunca lo he hecho de una manera meramente positiva. Pero independientemente del repudio que le pueda llegar a tener, eso no le quita lo buena canción que es. La música es tremendamente activa y la voz de Ikue Otani, que por cierto también es la voz de Pikachu y de Sanji de niño, le agrega un nivel de dulzura lo suficientemente alto como para que tengas que ir al médico a ver si no te dio diabetes después de escuchar la canción completa. Y la letra de la canción, como se podrán imaginar, habla sobre cosas tiernas y bonitas. Ok, alguien llama a Sanji porque la comida de emergencia se acaba de revelar. Prepara los pañuelos, porque la siguiente va a doler. Esta canción hace que te duela aquella herida que se te hizo cuando viste a Ace morir. Living Fire, o Fuego Vivo. Uno esperaría que la canción de Ace fuera como la de Zoro, una canción bastante energética por la clase de personalidad que tiene el personaje. Pero resulta que su canción es de las más tranquilas que podrás encontrar en estos CD. A pesar de que la canción tiene buen ritmo, además de una buena voz de parte del senyu, tengo que decir que el verdadero fuerte de esta canción es su letra, que traducida a cualquiera le hará recordar los últimos segundos de vida de Ace. ¿Y qué
¿Qué más puedo decir? Abajo en la descripción está la canción con subtítulos para que puedas ir a escucharla. Ahora uno de los pesos pesados, la canción de Luffy, One World. Puedo casi asegurar que esta es de las mejores, sencillamente el ritmo que lleva es muy pegajoso, sin mencionar que la voz de Mayumi Tanaka sin duda nació para cantar, ya que la interpretación que nos brinda es simplemente perfecta. Esta canción, como su nombre lo indica, nos habla de un mundo unido y sin fronteras. De hecho, creo que entre todas las canciones, esta es la que nos brinda el mejor mensaje, y lo hace mientras que Luffy nos saluda en diferentes idiomas, y sí, incluido el español. Yo sé que más de uno se la va a descargar, así que ya lo saben, la canción está abajo en la descripción. Y ahora la que definitivamente es mi favorita de todas. Así es, Lau cantando perdido en el nuevo mundo. Bueno, aunque creo que ese título le quedaba mejor a Zoro. ¿Quién diría que uno de los personajes más serios resultaría ser uno de los que mejor canta? Personalmente, todo en esta canción me encanta. El ritmo, la música y por sobre todo, la interpretación de Hiroshi Kamiya. Ya que la voz de Lau es... Bueno, compruébenlo por ustedes mismos. La letra de esta canción al parecer nos habla de las primeras experiencias del personaje en el nuevo mundo, describiendo este mismo y hablando sobre lo impresionado que está. Como ya lo dije, todo en esta canción me encanta, pero sin duda la parte que más me gusta es cuando Lau hace una pequeña pausa y dice... Y ahora, dos pequeños extras. El primero, One World, interpretado por todos los Mugiwaras. Cada Mugiwara canta cierto fragmento de la canción de Luffy con su respectivo saludo. Y si te preguntas que quién es el que dice hola, pues es Franky. Nada más que agregar sobre esta canción que no haya dicho antes. Abajo en la descripción tienes el link hacia la canción con todo y subtítulos. Y ahora el segundo extra que tal vez nadie se esperaba. ¡Se no! ¡Demo son nan ya dame! ¡Mo son nan ya hora! ¡Gomu gomu wa shinkan suru yo motto motto! Así es, la famosa canción de Renai Circulation cantada por Luffy. Se escucha muy bien, ¿no es así? Pero, ¿qué pasaría si te digo que la que interpreta esta canción no es la seiyuu oficial de Luffy? Así es, por impresionante que parezca, esta canción no es cantada por Mayumi Tanaka, sino por una persona que se apoda Canipa. Ella es parte de un grupo que se llama Los Piratas Nico Nico, y dicho grupo está conformado por diferentes personas que imitan las voces de los Mugiwara, y las imitan con tal perfección que hasta pueden cantar y hacer que pienses que lo que estás escuchando son las voces originales. En este caso, con esta canción, que para ser sincero, yo también la primera vez que la escuché, pensé que era una canción hecha por la seiyuu de Luffy. Les dejo esta canción en la descripción, además del canal de Canipan, para que puedan ir a revisar sus otras canciones con la voz de Luffy, que te estoy asegurando, te van a encantar. Además, quiero agradecer al canal de Rebeca, quien subió este video con subtítulos, y es en donde yo saqué la canción. Así que vayan a ambos canales y denle las visitas que se merecen por su estupendo trabajo. Y bien, eso ha sido todo. Quiero también agradecer al canal de 650 Katy porque es de donde yo saqué todas las letras traducidas al español. Es un poco difícil encontrar estas canciones traducidas, así que si llegas a ver esto, 650 Katy, muchas gracias por tomarte la molestia de subtitular varios de estos videos. Todos los videos están abajo en la descripción, y yo sé que aún hay muchísimas más canciones, pero estas han sido las que más me han gustado a mí. Y en dado caso de querer otro video de este estilo, ¿les gustaría que fuera uno igual a este o que esté en formato de top? Por favor, házmelo saber en los comentarios.
Espero que te haya gustado el video. Si te gustó, por favor déjame tu like. Me sirve mucho como apoyo para poder seguir subiendo videos. Si te gustó esta clase de contenido, entonces suscríbete para que puedas estar enterado de cuando se suba un nuevo video. Si no tienes cuenta en YouTube, sígueme en Facebook o Twitter. Allí se publican los videos apenas son subidos, además de publicar noticias y otras cosas relacionadas a One Piece. Déjame abajo en los comentarios qué te pareció el video. Todos los comentarios son bien recibidos. Yo no tengo nada más que decir. Yo soy Obito443 y aquí me despido. ¡Chao!